Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 19 tarík, 7 mac, 2025, cónibaror hóboror mazé onorá beggúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolóre. RRC r inkar, International Crisis Group, ICG r torfóttun Rohingyar uore noiya ekkán hóbororé foilaiye dé énnanoré. Mondu cóorot mazé terrorist Mog bagi er noiya buzi folonor zoriya Rohingya ókkolor becá-becí dhoóñr. Cainar kumpani ókkole janta militerir sorkaroré aijjó foijjonto hás hátiyar loiyóre hondila goríyore modot goríyore zadde énnanor uore Special Advisory Council for Myanmar, SACM or report. Israilor President Benjamin Netanyahuye Israil ar Hamasor loraire 7 dinolla bondó goríbo hoiyé dé énnanoré Hamasor torfóttun totally inkar. Hóboror kúlasa. Mondu cóorot mazé terrorist Mog bagi er torfóttun notun buzi loiyóre héndila uggúa Tehran Mondu cóorot mazé aiccé dé, íbar torfóttun hás goríyore Mondu cóorot mazé aiccé dé olfo goríyore Rohingya ókkolóre héndila dhoilla bodhoilla notun nezam ókkol íte baniyóre héndila hás goríyore Rohingya ókkol zetará asé ítararé ratiya ítararé sóo goríballá héndila fara ókkol tákibollá héndila aró ítarar lebari ham ókkol goríbollá héndila Rohingyar fara Colega héndila Cueza e fara ininot mazé olfo olfo goríyore asé dé Rohingya ókkolóre ei terrorist Mog bagi er notun buzi Trump zibá aiccé íbar torfóttun héndila notun nezam ókkol bani baniyóre héndila hás goríyore Rohingya ókkolóre sai saiyóre becá-becí zulum ottisar goríyore aiyé dé énnanollá hás goríyore Mondu cóorot mazé olfo goríyore asé dé Rohingya ókkol zetará niki Mondu cóorot mazé héndila honó cóco dóri sifuari ókkol gorí nofarónor zoriya héndila ekkán zagattún arekkán zagat zaiteyó terrorist Mog bagi ettún 5,000, 10,000 thiañ diyóre hagos loiyóre za foredde énnanollá. Héndila aró ehón notun buzi zibá aiccé terrorist Mog bagi er, íbaye notun kanun ókkol baniyóre héndila hás goríyore Rohingya ókkolóre zulum ottisar goríyore zadde énnanor Rohingya ókkol becá-becí dhoóñrot asé bóli hoiyóre aiccé. International Crisis Group, ICG torfóttun hás goríyore Bangladecór Rohingya refugee kempot mazé asé dé over 1 millionor uore Rohingyar nojuwan fuain ókkol oddóni héndila ar burá manúic ókkol miliyóre héndila Bangladecór Rohingya refugee kempor bútore héndila Rohingyar hátiyar dóijje dé party ókkol zetará niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, Rohingya Solidarity Organization, RSO loiyóre héndila aró Rohingyar hátiyar dóijje dé bái ókkol zetará asé ítarar loiyóre beggúne miliyóre Rohingya refugee kempor bútore héndila training field ókkol banaiyóre héndila training ókkol diyóre zadde hás goríyore ítara training ókkol diyóre zadde héndila Rohingya refugee kempor bútore kiyólla bóli hoilé héndila Arakan state ot mazé héndila terrorist Mog bagi er loiyóre húntun héndila larái goríyore zaibollá héndila toiyari ókkol gorór bóli hoiyóre International Crisis Group or torfóttun zekkán niki Rohingyar uore noiya ekkán elzam lagaiyé énnanor uore Bangladecór sorkaror Refugee Relief and Repatriation Commissioner, RRC r zimmadar Mizanur Rahmanor torfóttun International Crisis Group e zekkán niki Rohingyar uore noiya hóbor lagaiyé énnanore totally inkar goríyore giyé. Íbar torfóttun aró hoiyóre giyé dé añára kempot mazé añárar PPN fulic ókkole héndila din rait 24 gónta ítara kempot mazé héndila duty ókkol gorér, héndila kempot mazé honó arm group ókkole training field goríyore héndila training dedde nái bóli hoiyóre íbar torfóttun énnanore totally inkar goríyore giyé. Special Advisory Council for Myanmar, SACM or torfóttun Cainar kompani ókkole janta militerir sorkarore aij foijjonto ni keéngoríyore hás hátiyar ókkol loiyóre dairek modot goríyore zadde énnanor uore riport nelaiyé dé, énnanor uore hoiyóre giyé dé Cainar kompani Henan Vanguard, ze kompani niki Moggwé Dhaiyot mazé asé héndilla, ze kompani uwá niki Moggwé Dhaiyot mazé héndilla Caina sigaret kompani hísafe Bormar sentral zagat mazé tákiyore héndilla janta militerir sorkarore hás hátiyar loicó héndilla teknikal oinno jinis ókkol loiyóre modot goríyore zadde. Énnin óddoni ar janta militeri sorkare Bormat mazé zaga bazaga pablik ókkolore hawai jahasor hamla goríyore zadde, bum ókkol só héndilla Cainar Henan Vanguard fektori zennán asé Moggwé Dhaiyot, énnanor torfóttun surka bafe Cainar sorkaror torfóttun janta militerir sorkarore beca beci hás hátiyar loicó héndilla aró advance teknoloji héndilla ar trenin só goríyore zar buli hoiyóre SAM riportot mazé lekíyore aiccé. Israelor president jenosaidar kriminal Benjamin Netanyahur torfóttun Israel ar Hamasor mazé ze uggwá niki larái soler, é laráire háiddinor lai buli hoiyóre bondó goríyore zaibo buli hoiyóre Hamasore ze ekkán niki Israelor sorkaror torfóttun zanai diyé, énnanore Hamasor lamba cómot lotíyore hotá hoibar zimmadar Abu Ubaidor torfóttun énnanore totally inkar goríyore giyé. Héndilla aró Israelor sorkaror torfóttun dabi goríyore giyé dé, é Hamasor hátot mazé Israeli hostage ókkol zedún niki bonti goijjá asé, é ítarare agreement goríyore héndilla Israelor hátot mazé yó beca beci behusuri Folostini ókkol héndilla ziyólot mazé asé dé, é ítara kessú loiyóre héndilla bodola sodola goríbo buli hoiyóre giyé dé, énnare yó Hamasor torfóttun totally inkar goríyore giyé. Héndilla aró Hamasor torfóttun hoiyóre giyé dé, héndilla añára háiddinna laráire bondó goríbolla héndilla añára énnanot mazé razi nái, añára laráire lamba cómot lai héndilla ar Gazzat mazé pablik ókkol hána fina loiyóre beca beci duk fadde, ítarar hañsé insaniyotor modot foóñsi fare fán héndilla lamba cómot loiyóre laráire bondó goríbolla añára razi así buli hoiyóre Hamasor torfóttun hoiyóre giyé. Global Rohingya from USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA r torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.